Wow! Tora nilupad naman! Nilupad! Ang lupad ng mga babae! Sana yung mga babae ni? So, ladies class proceed. So, nadirin yung idol. Saira pa ako guys. Ayun. So, ladies class proceed. Ada yung idol. Saira pa ako. So, Loren Gibone! Naay bata rin guys nyapin. Laila Guro ni ba? Iyang papa Junard Guro ni ba? San Palo, Okay. So Grace Atis na aliri sa Banga South Cotabato. Ini guys okay lah ni. Macam ni. Luara gibuya na. Lah. Oi. Up. Grace Atis. Zaira Paco, Laila. Up. Ala. Lupa doy, wala. Lupa si Grace. Ala. Lumipad Grace Atis. Ala, ni inside si Zaira, ni outside si Laila. Oh. Oi. La. So, Grace Atis! Hala ka! Kalayo ka! Woo! Hoy! Grabe, Grace Atis ba? Layo kayo. Yeah. Hoy! Hoy! Woo! Lah. Medyo kuyawan ako dun. Saira pa akong second. Ala, oh, shirt. Hoy. Oops. Saira pa ako versus Laila. Saira pa ako na ikaduha la. Ahay. Nilupad! Ang lupad ng mga babae! Sana yung mga babae ni? Alalala. Op. Oy! Ay! Simplang! Laila Guro! Ahay! Ay, Junard! Tora nilupad naman! Grabe! Grace Atis nakauna, Laila on Zaira, sumimplang si Laila. Sumimplang si Laila Guro. Lorena on third. Lah. Second na Zaira pa ako guys. Sino? Laila, natumba si Laila. So Grace Atis nakauna. Zaira Paco! Grabe! Woo! Grabe ka mga mamo ng mga bayana guys. Muragway kaluoy. Hala, natumba si Grace! Hala, natumba Grace Atis. Agay! Zaira Paco na nakauna. Zaira Paco na nakauna. Dumpling overlap. Laila. Overlap. White flag for Zaira Paco. White flag. Dumpling overlap.
Grabe hiyawan sa mga tao guys. Zaira Paco on the lead. Grabe. Ayun oh, lupad. Wow! Woo! Grabe. White flag, white flag, white flag, white flag. Allah. White flag, last lap, last lap. Last lap, tuara. Nilo pa sa triple. Ah! Woohoo! Grabe, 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 grabe. Grabe. Relax na, relax. Checkered na. Checkered flag na. Checkered flag for Zaira Paco. Wow! Ah! Woohoo! Grace Ates on second. Bago nyo! Oo ka doon? Lah, sayang si Laila. Si Laila sumimplang. Pa-autograph ko po kasi. So, Loren on third. Yan na guys. Loren Gibone on third. Laila on fourth. Speaking nga, Praeb, paki-clear sa nato Checkered, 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 checkered. Ay si Kong Libo mabalik. Loren Gibone. Paki-clear na sa wing. Kada isa. Checkered flag.